Job lekhabu bung 1. Job a felna fia a um thu. Uz rama chun mi pakhat a um a, a hming chu Job a nih. Chu mipa chu mi fel tak le indik le Pathien ṭia suol nghatsan mi a nih. Ama chu naupasal pasari le naunuhmei pathum a nei a. A ran ruol khawm chu beram 7000, sanghawngsei 3000, bawngchal tuok 500, sabengtungpui 500 le insung ropui tak el a nih. Chuongchun chu mipa chu khawsak rama mihai po po laia a ropui tak a nih. Chun a naupasalhai chun an hunbi peia an inhaia fein ruoi an ṭhe insawk hlak a, mi an tir a, an farnu pathumhai chu anni le faa dawn dingin an ko hlak a. Chun hieng hi a na, an ruoi ṭhena nihai vel chu a kim pha chun Job chun an chah a, anni chu a sukthieng hlak a. Zingkar hin a tho a, an renga anni zat hming kimin pumrawhmang thilinhlanhai an hlan a. Job chun, Ka naupasalhai hin thil lo suksuolin, an lungrilhaia Pathien hrilsie hlau rawi an tih, a ti si a. Chuong ang chun Job chun a thaw rawp rawp hlak a. Chun Pathien naupahai chun Lalpa hmaa inlang dinga an hung ni a um a, Setan khawm anni lai a hung ve a. Lalpa chun Setan kuoma chun, Nang khaw tienga inthawkin am i hung a? a ta. Setan chun Lalpa chu a dawn a, Hnuoia kan vak velna le a suk a tunga ṭumnaa inthawkin, a ta. Chun Lalpa chun Setan kuoma chun, Ka siehlaw Job hi i ngaituo hlak am? Hnuoi chunga hin ama anga mi fel le mi tluong le Pathien ṭi mi le suol nghatsan mi an um si naw a, a ta. Chun Setan chun Lalpa chu a dawn a, Job chun Pathien chu tep lo elin a ṭi ding maw chu? Ama vela le a in le a nei po po, a sir tina chun paldai i siem pek annawm a nih. A kuthai sinthaw chu mal i sawm a, a ran ruol chu rama hin a hung pung ta a, nisienlakhawm tuhin i kut phar la, a thil nei po po chu tawk la, i hmaisana hrilsie ngei ngei a ti che, a ta. Chun Lalpa chun Setan kuoma chun, Ngai ta, a thil nei po pohai chu i thuneina hnuoia um annawm, ama hringna chunga chau i kut chu inlet naw rawh, a ta. Chuongchun Setan chu Lalpa kuoma inthawk chun a fe suok ta a. Chun ni khat chu a naupasal le a naunuhmeihai chun an unaupa a upa tak ina an fak a, uoin an dawn laiin Job kuoma chun thangko a hung ta a. Bawngchalhai chun hnuoi an inlet a, an sira chun sabengtunghai chu an tla a. Seba mihaiin anni an thaw a, an lak vawng el a. Anih, siehlawhai chu kawlhnam ngeiin an that a. Chuongchun nangma hril ding chein kei chau hi ka hung inrel suok a nih, a ta. Ama chun a la hril zing laiin mi dang khawm a hung ve a, vana inthawkin Pathien mei a hung tla a, beram ruol le siehlawhai chu a kang a, a kang hmang vawng tawl el a. Chuongchun kei chau a hril ding chein ka hung suok a nih, a ta. Ama chun a la hril lai zing chun mi dang a hung ve nawk a, Kaldaihai chu pawl thumin an insiem a, sabengtunghai chu an thaw a, anni chu an lak hmang rip el a, kawlhnam ngeiin siehlawhai chu an that a, a hril ding chein kei chau ka hung inrel suok a nih, a ta. A la hril lai zing chun mi dang khawm a hung nawk a. I naupasalhai le i naunuhmeihai chu an unaupa upa tak ina uoin an dawnin bu an fak a. Ngai ta, thlaler tienga inthawkin thli nasa tak el a hung a, in kil lia chun a mut a, tlangvalhai chu a tluk khum a, an thi vawng ta a, a hril ding chein kei chau hi ka hung suok a nih, a ta. Chun Job chu a tho a, a puon a keithler a, a lu a vaw kawl a, hnuoi chunga bawkkhupin Pathien chibai a buk ta a. Ka nu phing sunga inthawkin saruokin ka hung suok a, saruok bawkin kir nawk ka tih. Lalpa chun a pek a, Lalpa chun a lak hmang nawk ta a ni chu. Lalpa hming chu inpâkin um raw se, a ta. Hieng thil po poa hin Job chu a suksuol naw a, invêtthlâk takin Pathien chu a mawsiet bawk nawh. Job lekhabu bung 2. Ni khat chu Pathien naupahai chu Lalpa hmaa an hung inlang ni a um nawk a. Setan khawm chu anni laia Lalpa hmaa inlang dingin a hung ve a. Chun Lalpa chun Setan kuoma chun, Nang khawtienga inthawkin am i hung a? a ta. Setan chun Lalpa chu a dawn a, Hnuoia ka'n vâk vêlnaa inthawk le chutaka a suk a tunga ṭumnaa inthawkin, a ta. Chun Lalpa chun Setan kuoma chun, Ka siehlaw Job hi i ngaituo hlak am? Hnuoi chunga hin ama anga mi fel le mi tluong, Pathien ṭi mi le suol nghatsan mi an um si naw a. A san nei lova ama sukbohmang dinga a chunga i mi inchangtir khawma, ama chun a ringumna chu a vawng tlat a nih, a ta. Setan chun Lalpa chu a dawn a, Vun aia vun a nih. Mihriemin a thil nei po po chu a hringna dingin a pêk phal awm hrim a nih. Tuhin i kut inlet la, a ru le tisa chu tawk la, i hmaisanah hrilse ngei ngei a ti che, a ta. Chun Lalpa chun Setan kuomah, Ngai ta, ama chu i kuta um a ni annawm. I hringna chau chu hla la, a ta. Chuongchun a hringna chau chu hla la, a ta. Chuongchun Setan chu Lalpa kuoma inthawk chun a fe suok ta a. Job chu a kephaa inthawka a lusip chenin khuoihli pânain a hrem ta a. Chun ama chun ama le ama an huotna dingin bekawihar a lâk a, vut lai chun a ṭhung ta a. Chun a nuhmei chun a kuomah, I ringumna chu i la chel nghet tlat el a ni maw? Pathien chu hrilse la thi el rawh, a ta. Nisienlakhawm ama chun a kuomah, Nuhmei invêt thuhril angin thu i hril a nih. Iengdingin am Pathien kuta inthawka thil ṭha ei hmu chun, thil ṭha naw khawm ei hmu ding maw? a ta. Ei hmu naw ding maw? a ta. Hieng thilhai po poa khawm hin Job chu a hmurhai khawmin thil a suksuol naw a. Chuongchun Job ruolhai pathum chun ama chunga thil ṭha naw tlunghai po po chu an lo hriet chun an hmu senga inthawk chun an rengin an hung seng a. Eliphaz Teman mi le Bildad Suhi mi le Zophar Naamath mi an nih. Ama chu thlamuon ding le tuorpui dinga hung dingin hun rem an ruot tlang a. Chuongchun ral hla taka inthawka an mithai an hei inlen chun ama chu an hriet naw a, an khêk rak rak a, an ṭap tawl ta a. An puonhai chu an keithler tawl a, pilvut van vawrin an luhai an inthe khum a. Chuongchun ama kuoma chun hnuoi chungah ni sari le zan sari an ṭhung a. A tukhawm chun a kuoma iengkhawm an hril naw a, a lungngaina chu a nasa em em a nih ti an hmu si a. Job lekhabu bung 3. Jobin a piengna ni ṭawngsie an phur. Chu hnunga chun Job chu a bau a ka a, a piengna ni chu ṭawngsie an phur ta a. Chun Job chun a hril ta a, Ni, ka piengna ni chu bohmang sien la, naupasal an sieng ie titu zan le chun, chun chu ni chu sukthimin um sien la, chungtienga inthawkin Pathien khawmin ngaisak naw sien la, a chunga var khawm var bawk naw raw se. Inthimna le thimna hlim chun anni ngei chu hau lem sien la, a chunga sum zing tlat raw se. Inthim sa tak chun a var sukthli raw se. Chu zan chu inthim sa mupin man sien la, chu kum sung nihaia chun hlimna hrim hrim um naw sien la, ni zat tiemna thla khawm ṭhang ve naw raw se. A nih, chu zan chu inring hle sien la, hlim rawl hrim hrim hre naw raw se. Ni ṭawngsie inphurtuhai chun ṭawngsie inphur raw hai se. Leviathan sukhar dan thiemhai chun a sie khawvar chu inthim sien la, var zawng sien la, hmu bawk naw sien la, zing khawfieng chat khawm hmu bawk naw raw se. Ka nu sula kawtkharhai chu a lo khar naw a, ka mithaia inthawkin buoina chu a thup bawk naw leiin, sula chun iengdinga ka lo thi naw am a na? Phing sunga inthawka ka hung suokin iengdinga thlarau chu Lo inthla el naw am ka na? Khuphai chun iengdinga an mi lo dawm am a na? Nenehai chun ka nêk ding elin iengdinga an lo um am a na? Tuhin zâlin to riem riem tâng ka ta, in ka ta, sâwldamin ka um ta ding bah. Hi hnuoia lalhai le rorêltuhai, anni ta dinga hmun sehai siemtuhai le chun, annawleh lalnau rângkachak neituhai, an inhai tangkaruoa suksiptuhai le chun, annawleh pieng hun lova thupha um ang naute var hrim hrim hmu ngai lohai ang hi ka ni ta ding. Chutaka chun mi rilo chun a sukbuoina chu ma tâng a ta, chutaka chun rimsi chu sâwldam tâng a tih. Chutaka chun lungin intânghai chu an châwl a, sin inthawtirtu râwl ri khawm chu an hriet ta ngai nawh. Mi lien le mi chîn khawm chutaka chun an um khâwm a, siehlaw khawm chu a hotua inthawkin inthla a ni tah. Iengdinga mi rimsi tak kuoma chun var pêk a na, lungrila rimsi tuor kuoma chun hringna pêk am a na? Thi inhawk em em thi thei si lova, ro phûm zawng nêk hmana zawng nasa a, thlân chu a hmu suok thei pha a, nasa taka hlim em em ding kuoma chun. Iengdinga mi a lampui thupa um kuoma le Pathienin paldai an huon khum kuoma chun var pêk am a na? Ka bu fâk hmain ka thuokdawngna chu a hung tlung a, kân rûmnahai chu tui anga bun tlâk an ni hlak si a. Thil ka ṭi rak chu ka chungah a hung tlung hlak a, ka inlau tak chu ka kuomah a hung tlung hlak. Inhawiin ka um naw a, ka to ṭawk ṭawk thei naw a, sâwldam ka nei bawk naw a, buoina a hung tlung lem hlak. Job lekhabu bung 4. Eliphazin Job a zil. Chun Eliphaz Teman mi chun a dawn a, a hril ta a: Miin inbiekpui tum ta sienla che, pawi tieng i ti. Amiruokchu tu am thuhrilnaa inthawkin ama insûm thei a ta? Ngai ta, mi tam tak chu i lo inchuktir a, kut hrât nawhai